الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه أما بعد فأقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به. Tanbihun, ini suatu perhatian. I'lam annal amra biwajibati syar'i wan nahya an muharramatihi wajibun ala kulli mukallafin min hurrin wa qinnin wa dhakarin wa untha walau ghayra masmu'il qawli wujuba kifayatin. Ketahui olehmu sesungguhnya menyuruh orang untuk menggawi kewajiban-kewajiban dalam syariat atau nang istilahnya amar ma'ruf dan melarang orang, tentu aja orang Islam lah, daripada gawian-gawian nang diharamakan dalam syariat atau istilahnya nahi mungkar, hukumnya wajib. Arti wajib itu bila digawi berpahala, bila kada digawi berdosa. Atas setiap orang mukallaf nang balik berakal, artinya baik orangnya itu merdeka atau hamba sahaya, qinnin itu hamba saya, atau laki-laki kah atau babinian kah, walaupun orangnya ini kada didangari orang pandernya, kada diasi orang, bilanya mukallaf laki-laki apa merdeka kah, hamba saya kah, laki-laki kah, bini-bini kah, nah wajib inya amar ma'ruf nahi mungkar, wajib menyuruh orang menggawi kewajiban-kewajiban syariat dan wajib menangati orang bila orang menggawi nang haram. Nah, apa wajibnya itu? Wujub kifayatin, wajib kifayah. Arti wajib kifayah itu semalam bila ada nang menggawi, nang lain bebas. Nah, nang lain kada apa-apa, itu wajib kifayah. Dalilnya apa semalam itu dalilnya? Ayat di awal di atas itu. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Hendaklah jadi minkum, ada di antara bubuhan nikah. Nah, ujar ulama minnya itu min litab'id, artinya menurut orang belajar nahwu tah litab'id itu sebagian, jangan semuaan. Nah, lalu hukumnya fardu kifayah, hukum asalnya nih. Nah, lalu ada pertanyaan, mutlakkah wajibnya ini? Arti mutlak itu bila tahu ada nang orang meninggalkan nang haram, apa orang nang meninggalkan kewajiban, atau tahu ada orang menggawi nang haram, asal tahu aja kah? Itu mutlak adanya. Pokoknya bila tahu wajib. Kada embel-embel napa-napa. Nah, wajibnya ini mutlak kah katakan? Ujar sebagian ulama, ba'dul ulama nih sedikit artinya orangnya memadahkan mutlak.
siapa aja nang tahu di satu daerah atau di suatu wadah, satu kampung ada orang nang meninggalkan kewajiban, misalnya orang ada kada sembahyang, orang di situ pengajiannya ilmu 2 buku, ilmu sabuku nang kada sembahyangan, nah wajib ada nang menyampaikan lan bebuahan ilmu sabuku itu menyuruh inya sembahyang, menyampaikan, menyuruh aja, kada memaksa dah, dia menyuruh padahal sembahyang itu wajib, kada boleh kada sembahyang, wajib ada yang menyampaikan. Bila tahu di situ ada jamaah atau kelompok orang nang misalnya inya kada sembahyang, meninggalkan kewajiban tah, wajib ada yang menyampaikan. Atau di situ ada nang mungkar, ada nang orang menggawi nang haram, saung ayam misalnya, atau ada nang orang majelis nyabuk, nah wajib inya nang tahu memadahi di situ, wajib menangati, paling kada sakata-katanya memadahi, itu mutlak. Siapa nang tahu wajib, wajibnya wajib kifayah. Bila kada ada yang melaksanakannya, sekampungan itu berdosa tuh, sekampungan habis tuh berdosa. Laki-laki bebiniannya nang sudah balik bakal berdosaan bila kada ada yang melaksanakan. Nah itu mutlak namanya. Itu sebagian ulama tadi. Ada ulama lain yang mengatakan lebih banyak nih, kalau tadi ba'dul ulama aja ada nih yang banyak memadahkan kewajibannya itu kada mutlak. Kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar itu kada mutlak. Arti kada mutlak itu ada syarat-syaratnya. Ada syarat-syaratnya. Bila syarat kada terpenuhi, kada ada lagi hukum wajibnya. Arti syarat itu ma yalzamu bi'adamihil adam wa biwujub wa la yalzamu biwujubihil wujub. Sesuatu yang apabila kadada inya maka kadadalah hukum. Artinya kadada gawian gitu. Bila inya kadada gawian nang disyaratinya itu kadada juga. Dan bila inya ada, kada harus sesuatu nang disyaratinya itu ada. Jadi bila syarat itu kadada, maka gawian itu kadada. Contoh, orang sembahyang, di antara syarat sembahyang, syarat sahnya nih, di antara syarat sah sembahyang yaitu basuci dari hadas kecil, ya kan? Wudhu nih. Nah itu syarat sah salat. Bila si wudhu ini kadada, maka sembahyang itu kadada juga. Biar 24 jam full pian sembahyang, tumbang tumbalik, tapi kada sin wudhuan, tidak kadada wudhu. Sama lawan sama dengannya sembahyang tuh nol, kata ada juga. Nah itu syarat ngarannya, syarat nang baudu tadi syarat. Bilanya kadada syarat itu gawin kata ada juga. Walaupun kita menggawi, tapi sebenarnya hakikatnya kadada. Kenapa sih syaratnya kadada? Kada dipenuhi. Misal wudhu, kita contohnya. Nah lain orang nang faqidut tahurain lain. Ini masalahnya. Orang faqidut tahurain itu orang nang kada ada bisi banyu untuk wudu, kada ada bisi tanah untuk debu, untuk tayammum. Nah itunya sembahyang aja. Misalnya orang dalam pesawat belayar nih, terlanggar waktu sembahyang, banyu kada ada. Hendak jua wudu, banyu di pesawat itu catok pramugari. Ikam jangan matian kah kita artinya. Manu banyu. Hendak debu kada ada debunya.
ada aja di bangku debunya di bangku. Ada sebagian orang menangan di bangku pesawat elah. Mun arwah Abah Huzun kada makain itu. Jasidin kada nyata ada debunya, ada melihat mata. Bila kada nyata itu kada yakin nantinya. Sedangkan ibadat itu dibangun di atas dasar yakin. Bila kada yakin kada kawa. Jadi Abah kada makain itu. Nang kisah di bangku tuh. Atau di kaca pesawat. Kada ada jadi kada kelihatan, Bang. Jadi nang yakin itu kan nyata ada bendanya. Nah lalu hukumnya kada ada banyu, kada ada debu. Bila kada ada banyu, kada ada debu itu ngarannya dalam fikih faqidut tahurain. Kada kawainya wudu dah, kada kawat tayamum, syarat kada ada, tapi waktu sampai di apa? Nah di situ sembahyang li hurmatil waqti. Sembahyang ya untuk menghormati waktu. Karena bila pesawatnya landing, pesawatnya turun, waktunya masih ada sempat sembahyang atau waktunya sudah kada ada qadha, kada berdosanya. Amun perai lalu berdosa. Pesawatnya terbalik habis bensin di atas itu, habis minyak, nah mati berdosa. Itu wudu sembahyang aja itu tanpa ada syarat, cuma dihormatil waktu. Sama orang garing misalnya, orang garing biimpus lah, biimpus ngalih wudu nih biimpus nih bapak, menghadap kiblat ngalih, orang uyuh mana garingnya, selama masih akal waras, masih ingat aja wajib sembahyang. Biar kada wudu duan sembahyang, bila sampai waktu sembahyang. Anokan pengantar ke kiblat, biar kada madhab kiblat sembahyang pokoknya. Dihormatil waktu, untuk menghormati waktu. Karena bilanya baik sembuh qadha. Amunnya inya mati dalam keadaan garing itu, insya Allah matinya kada membawa dosa meninggal sembahyang. Jadi mudah aja Allah Ta'ala itu manuakan kadang-kadang ulang ngalih itu kita sorong rasa kengalihan, padahal kada sambil berambah sembahyang mau berangkat takbir udah sampai waktu udah biar berambah kan berambah orang garing biar kada wudu kata kawa empati mapa wudu bimpus. Nah itu kada apa-apa, syarat kada ada dalam keadaan darurat gitu deh gawi ya. Karena bilanya sudah inya baik, qadha sembahyangnya. Jangan dikada. Jangan. Insyaallah amun pian menjaga di waktu sehat, waktu garing pun terjaga juga insyaallah. Amun di waktu sehat tapi menjaga lo sembahyang garing baginnya. Sudah sehat jaga tapi sembahyang amunnya garing baginnya. Baik-baik sembahyang. Jadi napa matinya mati kada sembahyang? Coba pian pikirakan, mati kada sembahyang. Nah, itu syarat tadilah. Jadi ada ulama nang madahkan amar ma'ruf nahi mungkar itu wajib bila ada syaratnya. Bila syaratnya terpenuhi. Bila kada ada syaratnya kada terpenuhi kada wajib hukumnya. Nah lalu ujar ulama wa syartu wujubihi taratan wa jawazihi taratan ukhra alla yakhafa ala nafsihi aw nahwi udwin aw malihi aw malin lahu aw li ghairihi wa in qalla mafsadatan fawqa mafsadatil munkaril waqi'. Syarat yang pertama ujian ulama amar ma'ruf nahi mungkar ini wajib apabila kita nang hendak melaksanakannya nih kada khawatir akan terjadi gangguan mafsadah, kerusakan, gangguan lawan diri kita atau anggota badan kita atau harta kita atau harta orang lain selain kita gara-gara kita melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar.
Pertama, kita amun kita melaksanakan tah kadada nang cagar hendak membinasa kita atau harta kita atau orang lain. Aman nih. Jadi bila kita melaksanakan aman aja kata Bapak. Kita menyuruh orang menggawi sembahyang atau menangati orang menggawi nang kada bagus, kata papainya kata mano. Karena ini malu lawan kita, misalnya ini menghormati lawan kita. Nah, itu wajib melaksanakan. Bila kita melaksanakan, kita menangati orang itu cagar dipukulinya, cagar bebintat-bintat muha atau cagar dibunuhnya, itu kada wajib. Nah, syaratnya jelas lah ya. Di syarat pertama, kada ada kekhawatiran kalau kita dibinasa orang atau harta kita atau harta orang selain kita. Bila cagar dibinasa orang, nah itu aja kada wajib. Ini pendapat yang kedua. Yang pertama tadi mutlak pokoknya kada begaduh biar mati wajib. Itu yang pertama tadi. Yang kedua ini kada ada sedikit anunya timbang rasanya nih. Yang kedua, Allah yaghliba ala dhannihi annal manhiya alladhi alaihi fihi yazidu alaihi fihi inadan. Yang kedua, bahwa nang ditangati ini bila ditangati kada babangat. Amun ditangati magin babangat, ditangati ini magin babangat, kada wajib menangati. Oh, cagar babangat. Misalnya contoh nih, kayak kita kan bahari ada apa ngarannya lokalisasi ya, atau bahasa kita terkenal apa pembatuan. Nah, pembatuan itu kan wadah sarang itu nih orang berjual bakilan itu, lalu wajibkan itu ditutup kadakah? Seandainya ada nih, kan ini ditutup kisahnya nih lah. Seandainya bukanya nih wajibkah ditutup nih tuh? Nah ya ini, bila ditutup, bila ditangati ditutup bamagin, bahayanya. Ati bamagin, nang asalnya inya di situ aja tak kumpul, di situ aja tak kumpul kan nang menukari siapa nang hendak, ya kah? Siapa nang hendak mamam mas itu inya. Artinya urang-urangnya aja tuh. Tapi amun ditutup ternyata babangat menyebar ke situ kemarin hanya berjualan. Kai-kai nang kedinginan kehujanan di kawainya juga ini kayaknya. Santuan. Nah, apa? Babangat artinya ya nabila babangat kada wajib ditutup bila babangat. Bila kada wajib ditutup. Nah, itu bila jaga babangat terus kemarin sabak ayamnya. Ditutup banget, misalnya sabak ke situ kemarinya berjualan ayam sampai ke kampung-kampung ke Cempaka misalnya ke padang-padang gatas itu berjualan. Nah ini kan wajib ditutup jaga banget. Amun di situ kan tempat wadah ini siapa nang handak aja nih, siapa nang handak aja singgahnya ke situ, siapa nang handak ada ini kan ada orang di perumahan bangun tuntung melacak dingin-dingin boleh di handang itu, bahaya juga ya. Nah jadi bila kada babangat, amunnya ditangati nih kada babangat, wajib kita menangati. Bila ditangati cagar babangat, itu kada wajib. Ya apa nih? Bila bahayanya cagar babangat. Nang ketiga, syaratnya annal munkara mujma'un alaih. Gawian nang mungkar itu sepakat semua ulama dari semua madhab bahwa itu haram. Madhab nang empat dan madhab lainnya nang ba'akidah Ahlussunnah mut'ah itu diharamkan.
Nang membolehkan mut'ah itu bukan Syiah aja. Ya, bukan Syiah. Itu di Jawa Barat, Daur Banar sampai siapa? Wakil bupatinya mengeluarkan kayak fatwa menangati nikah mut'ah, karena banyak mana di Jawa Barat nang orang nikah mut'ah, kawin kontrak setahun, perjanjiannya setahun. Berapa setahun tuh harganya? 100 juta. Bayar lakinya 100 juta setahun tuh, karena mas setahun tampihannya kontrak setahun kawinnya. Kebanyakannya nang orang tukari nang menukarinya orang luar negeri, nang bajualnya orang kita. Kekurang lebih itu nang bajualan nang bajual perapatan tuh deh. Cuma inya kayak dilegalkan lewat nikah mut'ah. Nah itu mungkar. Ada di kampung tuh kasih bergerak. Nah, ya. Ditangati. Apalagi orang nang kadada kawin kadada anu serumah, bah, inilah kasih diampe. Atau orang nang bisi laki dua, wah ini jempangannya ada juga, nang orang bisi laki dua, lah kasih dipisah, itu jangan dilihatkan. Hati lon laki nang bedulu lagi kada cerai, kalau kawin pulang, tahu aja yang sanaknya tahu, kerabatnya tahu, kada ditangati, itu kada boleh. Lah kasih ditangati dipisah. Ini macam-macam sudah ini pada kiamat ini. Jangan dilihatkan. Sekada-kadanya ada yang mengatakan lawannya. Ujar al-Habib Abdullah bin Alwi al-Haddad Ba'alawi, di antaranya dalam kitab Sidin Risatul Ma'awanah itu, wa idza 'alimta wa tahaqqaqta annaka idza amarta bima'rufin aw nahaita 'an munkarin fala yusma'u laka wa la yuqbalu minka. Amun ikam ta menyuruh amar ma'ruf nahi mungkar, ikam kada didangari orang dan kada diterima orang. Au idza 'alimta, atau apabila ikam tahu annahu yahsulu alaika bisababihi dararun zahirun fi nafsika aw malika. Atau ikam tahu bila ikam melaksanakan amar ma'ruf itu terjadi mudarat nang ganal lawan ikam, jangan dipukuli orang tadi, atau ikam dibinasa orang. Nah maka ujar Sidin itu kada wajib. Nah kira-kira kayak itu tak kurang lebihnya. Nah jadi ada dua nih pendapat. Ada yang mutlak, ada yang mengatakan ada syaratnya. Ada syaratnya. Waqad yakunu fardhu ainin, dan terkadang adalah ia ma'ruf nahi mungkar itu fardhu ain hukumnya. Ati fardhu ain itu saban kapalaan nih cagernya. Kama idza kana bi mahallin la ya'lamuhu ghairuh aw la yaqdiru alaihi ghairuh. Sebagaimana apabila ada kemungkaran itu di satu tempat nang kadada tahu akan dia akan tempat itu oleh selain inya aja nang tahu ada di situ kemungkaran. Nah berarti inya aja nang tahu sekung inya nang wajib menangati atau menyuruh tadi. Atau kadada nang kawa melaksanakannya selain inya, nah maka inya nang wajib tuh. Wa annahu yunkiru bil yadi summa in ajaza fa bil lisani falau qadira wahidun bil yadi wa akharu bil lisani ta'ayyana 'ala al awwali illa an yakuna ar-ruju'u lidil lisani aqraba. Dan melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar apabila wajib,
maka nang pertama lawan kekuatan, lawan tangan. Nah, biar berkelahian tuh dulu. Amun kawa, amun inya tadi kata papa, ya tegoh juga misalnya nih. Amun kada kawa lawan tangan, memadahi lawan muntong, lawan lisan. Nah ini pandai ya. Tidak boleh lah kamu gitu, kada boleh kamu kata sembahyang. Jangan kata sembahyang. Terima kasihan aja bang nih. Almarhum Guru Mukhlis, Allah yarham, ceramah di satu tempat kisah sembahyang merat nih. Jadi kan ceramah kisah sembahyang merat. Ini ada sembahyang ya kan nembak nang kata sembahyang kan sembahyang. Aron isuknya ada nang datangi ke rumah. Nyawa jangan gak tuh udah jangan sembahyang. Padahal kan kada bertujuan juga itu. Cuma soko telinga tegetel. Nah, datangi ke rumah. Jangan gak tuh udah artinya jangan. Senang ngomong kata terima. Cuma biasalah itu. Amun kada kawana tadi lawan tangan lawan muntong dia memadai. Amun ada nang kawa seikung lawan tangan nang seikung lawan muntong maka nang wajib ta'ayyana 'alal awwali. Nah, nang wajib itu nang lawan tangan. Bila nang ada nang jago dengan itu nang tuh. Kecuali bahwa adalah kembalinya kepada orang nang lawan muntung itu lebih dekat, artinya kecuali nih amun dibanding lawan kekuatan lawan muntung inya lebih maasi lawan nang madai lawan muntung, maka nang wajib lawan nang muntung nih nang turun. Ini ada orang jago nih kawainya baka karasan ada seikong nang memadahi aja kawan. Cuma bila lawan nang memadahi lawan muntung ininya masih, bila lawan si jago kata masih, maka nang wajib lawan nang memadahi ini. Aw anna yarji'u lahu dhahiran wa batinan wa la yarji'u lidil yadi illa dhahiran faqat. Atau bila lawan sinang lawan muntung tadinya zahir batin mau bertaubat, amun lawan nang tadinya zahirnya aja kesahnya aja dalamnya kada bertaubat karena iya pulangnya. Nah maka lawan nang muntung teh nang wajib. Fata'ayyana 'ala lisan fa 'alaihi ay yughayyirahu bi kulli wajhin amkanahu. Maka wajibnya itu atas orang nang memadai lawan muntung tadi. Fa'alai ayyughayyir bi kulli wajhin amkanahu, maka wajib atasnya marobah kemungkaran itu dengan cara apa aja yang dapat ia lakukan. Mungkin fala yakfil wa'dhu mimman amkanahu izalatuhu bil yadi, maka kada cukup memadahi aja amun kawa ampihi kemungkaran tadi, menangati kemungkaran tadi, menghilangkannya lawan tangan. Wala karahatil qalbi, dan kada cukup lawan hati aja benci kita, kata ketujuh memadahi kada, menangati lawan tangan kada juga. Liman qadira 'ala nahi bil lisani. Nah, orang nang kawa lawan muntung kada kawa lawan hati. Lawan hati aja lawan hati aja. Madahi kada. Terutama nang nyata dulu lawan nang dalam rumah. Tahun dalam rumah nang nyata kita pada-padanya dalam rumah nih. Ada anak pindah ketujuh nguntal pel mauk. Nah jangan dilihatkan apanya wajib apanya menangati. Wajib umanya menangati. Karena bisa jampih jar. Nah kata boleh itu. Wajib ditangati, dipadahi. Jangan dibari duit, jangan dilihatkan. Ini kan dan dilihatkan. Tahu aja kawannya pinandu aja siapa nih kawannya
Bebuhan nang maok nih kawannya dilihat akan. Jadi nang nyata nang di rumah kita itu pada-padanya di rumah nama itu. Laki lawan bini, bila bini pindah keluar rumah. Amun kadasin sandalan biarnya. Amun kadasin kerudungan nah wajib lakinya menangati. Amun kadasin sandalan biar aja situnya kada sandal. Amun kadasin kerudungan tangati. Kamu banyak kada boleh kada kerudung keluar rumah. Nah wajib nang laki mah jangan dilihat akan. Ini kadang nang laki mah arak juga situ kemari, nang bini kecin kerudungan, payah bener. Behimat pulang nang laki nu karakan selawar legging kan ngarannya itu. Nang burit kelihatan dah sebelah. Itu. Nah ini mah kenapa? Ini ngarannya kan menangati kada malah menyuruh nang laki ini. Gitu jualan anak buah sama nang umahnya ya juga. Nah wajib amar ma'ruf nang nyata tuh nang di hadapan kita nih lah nang di rumah. Jangan dilihat kan ada pina. Jadi mun ada anak pina lain jangan sampai dipantau-pantau. Pina tengah malam terus bulik ditakuni ya jangan dilihat kan nang ikam nang pina tengah malam naik. Kalau pina naguk ampal tahi. Jadi pantau. Itu nang nyata dulu nang di dalam rumah kita amar ma'ruf nahi mungkar. Amun di luar kita ya kalau anu juga. Ini nyata dalam rumah dulu nih. Fa'in ajaza 'anil inkari bil lisan amun kada kawal lawan muntung kada kawa madahi awalam yaqdir amun lemah atau kada kawa wa qadira 'ala ta'bisi dan inya kawanya merangut saja muha sarik nela artinya bisa merangut tuh sarik wal hajri dan bejauh wan nadri syadran dan memandang dengan pandangan marah lazimahu dzalika wajib tak. Bila kata kawalan muntung wajib sarik muha merangut. Kata ketujuh artinya lah bila muha merangut. Wala yakfi inkarul qalbi dan kada cukup hanya hati aja. Jadi harus ada yang menunjukkan muha merangut tadi. Hati kata ketujuh. Amun bagus tadi tagor. Wala yasqutul inkaru bil qalbi an mukallabin aslan dan kada gugur kewajiban mengingkarkan dengan hati itu daripada orang mukallaf sama sekali. Kenapa? In huwa karahatul maksiat. Karena mengingkarkan lawan hati itu artinya inya kada katuju lawan maksiat. Bilanya di hatinya kada katuju lawan maksiat artinya setuju. Bila setuju sama dosanya lawan orang menggawi. Setuju. Malah menukarkan dum-dumannya pulang. Misalnya orang judi nih, asal nukarkan jar. Nah, karena nukarkan pulang, adan sikong bang asal menyediakan anunya jar. Ini apa listriknya jar? Biar kata umpet main sama hukumnya lawan yang main itu mendukung. Mandalla ala maksiatin kafailihi. Siapa yang menunjukkan suatu kemaksiatan membantu sama lawan yang menggawi. Nah jadi harus ada di hati itu ingkar lawan kemaksiatan. Kada ketujuh, amun ketujuh, nah iya. Wa huwa wajibun ala mukallafin dan benci lawan maksiat ini wajib lawan orang mukallaf. Nah wajib. Bahkan zahaba jama'atun minhum berpendapat satu golongan daripada ulama jama'atun minhum Ahmad bin Hanbalin atau Hambala barisnya amun sebenarnya sharif nih. Di antara mereka yaitu Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu an. Wajib pendapat Imam Ahmad nih lah anna tarkal inkari bil qalbi kufrun. Ayo keras Imam Ahmad nih. Orang nang setuju lawan kemaksiatan sehingga hatinya kada mengingkarakan, setuju tuanya kada mengingkarakan, hatinya
Orang yang setuju aja orang menggawi maksiat, maka orang itu kafir. Imam Ahmad keras, Imam Ahmad. Artinya bila setuju ketujuh, bila setuju ketujuh, maka wajar Imam Ahmad itu kafir. Imam Ahmad aja nang bapak. Imam Ahmad ini keras. Pendapat-pendapat sini keras. Orang Saudi umumnya mazhabnya mazhab Imam Ahmad bin Hanbal. Sini ini banyak pendapat sini keras. Di antaranya apa? Orang berjanggut itu ujar Imam Ahmad, ujar mazhab Imam Ahmad wajib hukumnya. Nah wajib. Mazhab Imam Syafi'i orang berjanggut itu sunnat, adalah sunnah. Nah, jadi ada sunnah itu bilanya berjanggut berpahala, bila kata berjanggut kata apa juga, artinya kata berdosa dah. Jadi kalau ada urusan wajib dalam mazhab Imam Syafi'i, cuma sunat berjanggut. Cuma mun janggut 3 bilah aja mereka dosa. 3 bilah kalau tegapit lawang. Ini ada pendapat orang nih, yalah, guru sekumpul itu kata walinya, lain wali, alasannya kenapa? Kata berjanggutnya, orang kata berjanggut aja, alasannya lain walinya, karena wali itu artinya kata mau meninggalkan sunnah Nabi. Urusan wali kata wali itu kata urusan janggut. Arti wali itu man tawallat ta'atuhu bi ghairi takhalluli maksiatin. Wali itu orang nang taat aja gawiannya, kada ada maksiat itu wali. Siapa aja orangnya nang taat aja, kada maksiat itu wali. Biar kada timbul keramatnya, walinya amunnya taat aja gawiannya, ibadat aja. Jadi kada ada urusan janggut. Innallaha yanzuru ila suwarikum wa la ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Nang di kada ada janggutikum. Allah Taala nu dipandang seden itu hati, bukan rupa, bukan penampilan. Makanya Syafi'i mengatakan janggut itu sunat. Sunat. Jadi ada wajib. Ini pendapat nang kayak itu. Ini busuk kumpul lain wali intinya. Kada berjanggut. Urusan wali, kewalian kan ada urusan janggut. Karena ulama itu beda pendapat masalah janggut lihyah ini. 3 mazhab selain Imam Syafi'i mengatakan wajib, Imam Syafi'i mengatakan sunat. Jadi nang meninggalkan mencabut janggut atau melarang janggut dalam mazhab Imam Syafi'i makruh. Nah makruh aja. Artinya makruh itu kan sampai dosa atau kan sampai lah. Orang wali itu ya bisa aja ngawin nang makruh. Ini dipersoalkan itu masalah janggut. Sekolahnya di Mekah bang. Tuan gurunya sekolahnya di Mekah. Nah jadi ujar Imam Ahmad, orang nang kada ada benci lawan maksiat itu di hatinya, ini betul Imam Ahmad kafir. Amun nang lain kada bang. Imam Ahmad keras. Nah jadi kita benci lawan kemaksiatan, cirinya benci itu merangut tadi, hati terganggu bila ada kemaksiatan di lingkungan kita. Hati kita terganggu tuh memikirkan kayak apa supaya maksiat ini hilang di sini. Oh itu tuh paling kada. Amun damai-damai aja, nah itu setuju artinya. Nah cuma di dalam kampung itu wajib ada nang amar ma'ruf nahi mungkar tadi, jangan sampai kata karena bala turunan amun kadada nang memadahakan ini bujur ini kada bujur, amun kadada nang bergerak di bidang sini maka nah ya sudah bala Allah Taala jaga kada ketangkisan lagi ini kata waduh semalam ya Allah kita baca minggu tadi Allah menyuruh malaikat Jibril ya Allah Taala balik kampungnya. Ujian malaikat Jibril ya Allah di situ ada orang alim, balik juga orang alim kayak orang alimnya ampas
Cuas inya kadada andil napa-napa amar ma'ruf nahi mungkar. Nah wal a'yadzu billah. Mudah kita berlindung kepada Allah daripada kekafiran. Allahumma ij'alna min ibadikas salihin wa awliyaikal muqarrabin alladzina la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, jasidina muallif nih. Jadikanlah kami termasuk hamba-hamba pian yang saleh dan wali-wali pian yang dekat lawan pian, nang kadada rasa takut di hati mereka lawan selain pian, dan kadada merasa mereka itu duka cita hidup di dunia. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Allah Subhanahu wa taala Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, mengampuni dosa-dosa dan kesalahan kita zahir dan batin seumur hidup, terutama dosa ibu bapak kita, guru-guru kita, jiran kita, sahabat dan kerabat kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmat dan luas kepada kita semua, rizki yang luas dan halal, segala hajat kabul, mati iman sempurna, selamat dunia akhirat, dan masuk surga berkumpul dengan Rasulullah SAW wal hisab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Sirrul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ya Allah ya Rahmanir Rahim. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا إلهنا وإلى كل شيء إلها واحدا لا إله إلا أنت نسألك باسمك الأعظم وبجاه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أن تدخلنا ووالدينا وأمهاتنا وأولادنا وذرياتنا في زمرة عبادك الصالحين من أوليائك المتقين المحفوظين المحبوبين المباركين بالدارين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون لهم البشرى في الحياة الدنيا بالآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الموجود في كل زمان. الموجود في كل زمان. إلا الله. المعبود في كل مكان. المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المذكور بكل لسان. المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المعروف بالإحسان. المعروف بالإحسان. كل يوم هو في شان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الأمان الأمان من زوال الإيمان. من زوال الإيمان. ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان. يا قديم الإحسان. كم لك علينا من إحسان. كم لك علينا من إحسان. إحسانك القديم. إحسانك القديم. يا حنان يا منان. يا حنان يا منان. يا رحيم يا رحمن. يا رحيم يا رحمن. يا غفور يا غفار. يا غفور يا غفار. اغفر لنا وارحمنا. اغفر لنا وارحمنا. وأنت خير الراحمين. وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله على سيدنا محمد. وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد